Ang DCGB miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras niya to mga tugang alas 12:03. Ipinipresentar kan radyo di kan mga baratang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Megaforce Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos marinaod to sa Indogabos, mga tugang ngunyan aldaw nin Miyerkules, Hulyo 2, 2025, ini ang Bareta alas 12. Kami po ang sa indong mga tagapagbareta. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kan darakulang mga bareta sa lado lokal. Mobile Blood Donation, BSLS NRL, nagpapadagos saman iba-ibang parte kan Bicol Region. Legazpi City Agriculture Office preparadong magtaon ning asistensya sa mga paraoma kang syudad ngunyan na tag-uran. 167 quarry operator sa probinsya ni Albay pinaapod sa sarong asembleya ni Gobernador Rosal Kasohapon. Libon Vice Mayor Saklag pinaimbentaryo ang mga ordinansa asin resolusyon sa munisipyo kang naakaaging 25 taon. Sa lado National Food and Drug Administration, padagos na pig-aadalan ang bakuna laban sa dengue asin African swine fever. 14 milyones pesos kantidad ning nasabat na sibuyas, positibo sa E. coli asin salmonella sigun sa Department of Health. Senador Subiri nag-aasa na magkasararo ang mga senador sa pagpili nin masunod na Senate President. Teves day tutugutan na mga hospital arrest sigun sa DILG. Sa ibang nasyon, Iran, pinatanidan ang European Union na nagpahiling nin suporta sa Israel. Ayala, maarangkada sa women's doubles kang nagpapadagos na Wimbledon Championships. Iyan po ang headlines ngunyan sa mga detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Nagpapadagos ngunyan na aldaw ang pigigibong Mobile Blood Donation weekly schedule kan Bicol South Luzon Subnational Reference Laboratory o BSLS NRL kung saan ang ipinaluwas na schedule madurar sagkod sa Hulyo 5 ngunyan na taon. Ngunyan na aldaw pigigibo ang aktibidad sa Members Church of God International sa siyudad kan Sorsogon asin Legazpi, mientras nagigibuhon man sa Barangay Belen Tiwi, pati na sa RHU Daraga Albay, Donsol Pilar asin Bulusan, Sorsogon, ang mobile blood donation sa aga Hulyo 3. Sa Hulyo 4, nakaschedule ang aktibidad sa RHU Bulan asin Gubat, Sorsogon, kaibahan ang Barangay Pintor, Pulangi, Barangay Taladong Kamalig, Barangay Bariis, Tiwi, asin Barangay San Carlos, Tabaco City. Sa ultimong aldaw, sa ipinaluwas na schedule ngunya na simana, sa Hulyo 5, gigibuhon ini kan Sangguniang Kabataan, Tabaco City, asin Barangay Misibi sa Bakakay, Albay. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Preparado na ang Legazpi City Agriculture Office o CAO na maghatod ning asistensya sa mga paraoma ngunya na panahon ning tag-uran. Sigon kay Legazpi CAO Head Miss Sheila Nas, padagos na sa indang monitoring sa mga focal personnel kang ahensya sa kada barangay sa syudad tanganing mahiling asin mabantayan ang mga paraoma kung ano ang sitwasyon asin pangangaipuhan kan mga ini. Magigirumduman na kan mga nakaaging aldaw na sa 2,000 na paraoma hali sa 60 barangay kan Legazpi na rehistro sa Registry System for the Basic Sectors in Agriculture ang enot ng natawan ni mga banhi asin paroy. Mientras na plano kan mga ahensya, nagpapanaoning fertilizer discount voucher sa mga masunod na bulan bilang parte kang asistensya kang gobyerno na may kamauotan na mabawasan ang gastuson kan mga paraoma sa saindang mga pananom. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement, bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan.
Pinapod kasuhapon ni Gobernador Noel Rosal sa sarong paghururon ang 177 quarry operators sa probinsya ni Albay tangani mapaghurunan ang mga bagong direktiba kan administrasyon sa saindang operasyon. Sigun kay Gobernador Rosal, ang mga quarry operators maoperar sa napuon alas 8 nin pagkaaga, sagkod alas 5 nin pagkahapon, kung saan ang kada truck pwede sanang magkarga nin 20 tonelada kada aldaw. Dagdag pa kan gobernador kung may magbalgar kan direktiba, dadakupon ang mga ini. Mientras na prangkaman ay pinahayag ni Rosal na ang 177 quarry operators sobra-sobra na, alagad kung may pugol man na mga legal na papeles ding problema sa gobyernong probinsyal ang sa indang operasyon. Dagdag pa kan opisyal ililibre sa mga parapala sa quarry sites ang permit as in aggregates kung saan ang mabayad sana ang mga mahakot o ang mga kakargahan na truck. Ang lakdang na ini, sigun pa kay Rosal, pagtaong galang sa mga sadayot na hanap buhay kan mga albayano. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa enot na aldaw na pagtukaw ni Libon Vice Mayor Janero Saclag, nagpaapod tulos inining inisyal na meeting kaibahan ng Sangguniang Bayan Secretary asin ang mga key personnel tanganing mapaghurunan ang pag-imbentaryo kan mga resolusyon asin mga ordinansa kang nakaaging 25 taon. Sigun kay Saclag, ginibo ini tangani ma-update ang mga papeles kang sanggunian asin maribisa o maamyenderan ang mga ordinansa na luma o ang diina na napapanahon. Ang lakdang sigun pa sa opisyal, ginibo tanganing mahiling kung arin ang mga ordinansang kapaki-pakinabang pa sa munisipyo. Dagdag pa niya na importante man na maaraman ninda ang mga ini, tangani may baseline o basihan sa mga opisyales kang Sangguniang Bayan sa mga futurong resolusyon o ordinansa na sa indang ipapasar. Pig-iibitaran man ni Saclag na mag-ubos ki oras sa paglihislar kang sarong ordinansa sa kada sesyon na may mga existido na palan kan mga nakaaging taon. Magkakaduroble asin dei mapapasunod ning marhay. Mientras nakatakod ka inigigibuhon man ang inaugural session kang Sangguniang Bayan kan Libon sa maabot na Hunyo 8 sa masunod na semana. Padagos ang pagirumdum kan Legazpi City Police Station o CPS sa mga motorista na ibitaran ang pag-overtake kung alanganin dahil ini ang pangenot na rason kung nata perming may road crash sa siyudad din Legazpi. Ang pangapodan kan ahensya katakod kan nangyaring insidente kasuhapon alas 3:55 nin aga imbuelto ang duwang motorsiklo. Sigon sa impormasyon kan Legazpi CPS, gadan ang 18 anyos na driver kan motorsiklo asin lugadan man ang kabanggaan kaini na padagos na nagpaparahay sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. Sa inisyal na investigasyon, hali sa mag-inibong na direksyon ang duwang motorsiklo kan mag-overtake ang 18 anyos na driver sa sarong truck na naging dahilan kan head-on collision kaini sa imbueltong motorsiklo na nagresulta sa halos pagkakasinsilyo kan mga motor asin nagkarulugad ang mga rider. Tulos man ining nirespondihan asin dinara sa ospital, alagad idineklarar na nagadan ang 18 anyos na nag-overtake na rider. Nagpaabot ning kaaditan ang mga residente sa mga motorista kang Zone 4 Barangay Bitano, Legazpi City manungod sa kamugtakan kang riles kang Philippine National Railways o PNR sa lugod kan sa lugar kang pagsasabing posibleng ini magkausa ning insidente sa dalan. Sa entrevista kan DCGB News sa mga residentes kang nasabing barangay, nagpahayag man ang mga inining hadit sa mas lalong naglalala na kondisyon kang dalan. Sigun sa inda, sobrang halnas kang parte kang riles na may hararom na lubak na mas lalo pang naging delikado kada nag-uuran. Dagdag pa kan mga residentes, alagad may ginibong esfersos na nagbugtak ning pangpatag na daga sa lugar, inanod man sa nagiraray ini kang uran. Apwera ka ini dei nagbubulos ang tubig na uran sa haraning kanal kung kaya natitipon ini sa dalan dahilan para mas lalo pang maglala ang sitwasyon. Katakod ka ini duwang motorista kasubanggi ang nadisgrasya matapos na magsemplang sa mahalnas asin raot na dalan, dagdag pa kang kawaran ning marhay na ilwas sa lugar o ilaw sa lugar. Dahilan ka ini nangapudan ang mga residentes ning tulos na aksyon tanganing mapakarhayan dalan asin masiguro ang kaligtasan kan mga residentes pati na ang mga motorista sa lugar. Ginibo na kasuhapon ang pinakaenot na regular na sesyon kan bagong mga ilihidong opisyal kan Sangguniang Bayan kan Pulangi Albay.
Sa sesyon, inakamudar kan mga opisyales ang bagong alkalde na si Mayor Jessiel Salceda kung saan pinaabot kaini ang mensahe sa bilog ng mga konsehal asin kay Vice Mayor Cheryl Lee Melia Sampal na maging united para sa progresibong Pulangi. Mientras na sa ginibong sesyon, pinasaman ang mga resolusyon arog kan adopsyon kan internal rules and regulations kan ikadosing sangguniang bayan kan Pulangi asin ang resolusyon manungod sa pagmukna nin mga chairpersons sa man iba-ibang standing committees sa syudad. Pig-abisuhan ni Sangguniang Panlalawigan Secretary Adan Eva si i-establish na ang mga pamayo asin miyembros kan mga special asin standing committees sa probinsya bago gibuhon ang inaugural session sa sunod na semana. Sigun kay Eva, mauubos ang oras kang sa indang sesyon sa Hunyo 8 kung duman paninda tutukaron ang pagpili kan mga komitiba. Dagdag pa niya, arog kaining aldaw, dapat panginota na ni Ko kung si Isay ang makapot kaini lalo na sa pinakainot na sesyon. May kaipuan singdang paghurunan, partikular na ang fondo kang gobyerno probinsyal, asin ang pagbalyo kang signatory sa bagong gobernador na tseke, asin sa bangko, pati na ang iba pang concern sa probinsya ning Albay. Padagos ang espersos kan autoridad kan Tabaco City Police Station o CPS sa pag-arestar kan mga personaheng may pagbalgar sa ley. Ehemplo kay ni ang pagkaka-arestar sa sarong 29 anyos na lalaki na taga Barangay Bungabong, Tabaco City na may kasong pagbalgar kan Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004. Bandang alaunan nin hapon kasuhapon, isinirbi kan pulisya ang warrant of arrest sa persona. Katakod kay ni sigon kay Tabaco CPS Chief Police Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo Jr. sarong wanted na persona man sa syudad ang sa indang na-arestar kan nakaaging aldaw na 33 taon nang nagtatago sa kasong homicide. Ang persona inisyuhan in warrant of arrest na may taon na 1992 sa Barangay Barangawon, Tabaco City kung sa indain na ini nakatakas pa sa kamot kan mga autoridad. Pagmantinir kang katuninungan asin mamanihar ang bulos kang trapiko. Ini ang naging sentro kang paghururon katakod kang ginibong courtesy visit ni Daraga Municipal Police Station o MPS Chief of Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea sa opisina ni Mayor Victor Perete kang nakaaging aldaw. Pangapunan man ni Mayor Perete sa bilog na Daraga MPS na mapakarhay partikular na ang magabat na bulos ng trapiko lalo na sa sentro kan munisipyo. Katakod ini kang obserbasyon na saro sa rason kan gabat kan bulos kan trapiko ang naghihiwas na pagnenegosyo sa lugar na nakakaapektar lalo na pag rush hours. Mientras na nagpapasalamat man ang Daraga MPS sa suporta, napigtao kan lokal na gobyerno sa paagi kang pagpresentar kan mga inisyatibo, programa, pasiorden asin iba pa tanganing mamantinir ang katuninungan para sa Daragenyos. Piglalauman man ang unya na ikatulong aldaw sa opisina kang alkalde, nagkapirang ahensya de gobyerno kang munisipyo ang makurtesiya asin mabisita sa saiyang opisina. Mga tugang iyan po ang enot na parte kan sa tuyang Bareta alas 12 sa Bareta Nyato sa Lado Nasyonal asin iba pa pagkatapos kay ni. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina
halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Maakyat nga itong tore na to. Pwede kong ibenta ang makukuha kong bakal. Alam mo ba na delikado ang gagawin mo? Maaari kang makuryente at mamatay. Mamamatay? Ganun katindi? Oo, maliban dyan, ang pagnanakaw, pagbibenta o pagbili ng anumang bahagi nito ay bawal sa ilalim ng Republic Act 7832 o Anti-Pilferage Act. Maaari kang makulong at magmulta. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGC. Piolo Pasko Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naghahanap ka nin kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwa, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo, may Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwa. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes. Specializing in weddings, we've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407. Or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Get ready for school with Metro Supermarkets. Back to school A-plus savings and deals from June 12 to July 13. Join our e-raffle promo. 10 lucky winners will receive an Acer laptop. 20 winners will get 50,000 pesos in tuition fee assistance. Every 1,500 pesos single receipt purchase, you'll get one e-raffle entry. Check the poster mechanics for full details. Visit your nearest Metro Supermarket, Metro Market, Super Metro, Metro Fresh and Easy, and Metro Value Mart per DTI Fair Trade Permit number FTEB 2275.
Balik po kita mga tugang sa Bareta alas 12 para sa mga detalles kan mga Bareta sa Lado Nasyonal. Padagos na pinag-aadalan kan Food and Drug Administration o FDA ang bakuna laban sa dengue asin African Swine Fever o ASF. Sigun kay FDA Director General Paulo Teston, pighahalat pa ninda ang mga kinakaipuhan na dokumentos kan mga aplikante hali sa ASF vaccine mantang pig-aadalan man kaini ang fact-finding committee kan ahensya. Pigaasahan man na maaprobaran ang ASF vaccine bago matapos ang taon. Mientras na ipapasairaro man kan FDA expert panel ang pag-aadal sa Q-Dengue vaccine apisar na aprobado na ini sa sobra 40 nasyon asin na i-distribute na ang nasa 10 milyones na dosage. Sobra sa 14,000 pesos o milyon pesos kantidad ning sibuyas nasabat kan Bureau of Customs Port of Manila ang positibo sa E. coli asin salmonella. Ini ang nagluluwas na resulta kan pag-aadal kan Department of Health o DOH kung sa inda iini mapapakinabangan pa. Sigun pa sa DOH, ang smuggled na pagkaon patanid sa salud kan mga Pilipino dahil sa posibleng kontaminasyon kan mikrobyo na posibleng magdaraning diarrhea, dehydration asin posibleng pagkagadan. Magigirumduman na nasabat kan BOC ang nasabing sibuyas kaibahan ng poko mas o menos 20 milyones pesos kantidad ng frozen mackerel. Mientras ang ngunyan wara pang pigluluwas na resulta ang DOH kung pwedeng mapakinabangan o makaon ang mga frozen mackerel na hali pa sa China. Nag-aasa si Senador Mig Zubiri na magkakasararo ang mga senador na magkaigwanin Senate leader na ipaglalaban ang independence kan Senado bilang last bastion of democracy. Katakod ini kan impormasyon na may tracing boto na si Senator Cheese Escudero sa Senate presidency. Aminado man si Zubiri na bako siya kontento sa pagmanihar ni Escudero sa Senado. Para kay Zubiri, mas gugusto niya ang leader na maprotektar sa integridad kan Senado asin daing pigdidiktaran. Katakod kay ni sinabi man ni Zubiri na mabilog sindan in Veterans Bloc sa Senado na kompwesto ni na dating Senate President Vicente Soto III, Senador Panfilo Lacson asin Senador Loren Ligarda. Sigun pa sa opisyal na ibubusol ninda ang kandidatura ni Soto bilang mamamayo kan Senado sa papaharaning 20th Congress dahil aram ninda ang kwalifikasyon asin kakayahan kay ning magmanihar kan Senado. Siniguro kan Department of Interior and Local Government o DILG na warang special treatment para kay dating Negros Oriental Representative Arnulfo Teves matapos makaluwas sa Philippine General Hospital o PGH. Sigun kay DILG Secretary John Vic Remulla, isin na matugot na ma-hospital arrest si Teves asin wara man na itataong preferential treatment. Sinabi ni Remulla na tatartuhon si Teves bilang sarong ordinaryong inmate arog kan mga persons deprived of liberty o PDL. Tinawan doon ni Remulla na marahay na ang kamugtakan ni Teves kaya pinaluwas na ini sa ospital kung kaya na kaining makulong. Ipinasa ni Kamanggagawa Party List Representative Eli San Fernando ang sarong propwesto na mabuwag sa provincial wage rate system tangani magkaigwanin sarong basehan nin sweldo sa bilog na nasyon. Sa irarom kan propwestong National Minimum Wage Act o imumok na digdi ang saro sana asin Unified Minimum Wage sa Pilipinas. Sigun kay San Fernando na ang propwesto may 5 taon na transitory provision tangani maging pantay-pantay ang minimum na sweldo. Bubuwagon man sa propwesto ang mga regional wage boards asin ang sa indang trabaho. Isasabay sa National Wages and Productivity Commission. Apwera kay ini inilatag man ni San Fernando ang saro pang propwesto na maabot gibuho na 10 aldaw ang sick asin vacation leave kan mga obrero kada taon. Anuman ang employment status kan mga ini. Bako totoo ang akusasyon ni Senadora Riza Hontiveros. Ini ang sinabi ni Michael Maurilio o alias Rene katakod kang akusasyon kan senadora na binayadan, pinirit, tinakot o kinidnap siya kan kampo Kingdom of Jesus Christ o KOJC. Sa sarong video, sinabi pa kanina wara siyang poder kan Kingdom asin 2019 pa ang ultimong bisita niya sa Glory Mountain. Dagdag pa ni Maurilio, paagi sa naini ni Hontiveros, tanganing makuas siya sa giraray asin pasinsilyuhon. Idinuon man
Nya nakusa siyang naglantad tanganing isewalat ang katotohanan asin preparado man siyang magluwas ning ebidensya laban sa senadora. Sigun padigdi dei niya kayang masikmura ang panggagamit sa iya kang senadora. Si Rene ang dating testigo sa Senado katakod kang alegasyon nin pang-aabuso ni Kibuloy sa mga miyembro kang KOJC. Magigirumduman man na nagpaluwas ning video sa YouTube si Rene kang Hunyo 24 kung saan sinabi niya digdi na binayadan siya ni Hontiveros na mahigpit man na pinahimutikan kang senadora sa iyang Facebook page. Pinatanidan kan Iran ang European Union na nagtataong suporta sa Israel sa ginibong krimen laban sa Inda. Sigun kay Iranian Foreign Minister Araghchi na sa iyang nakahuron sa telepono sinda European Union's Foreign Policy Chief Kaja Kallas as in Greek Foreign Minister Georgios Gerapetritis kung saan pinaghurunan ninda ang military activities kan Israel sa nasabing rehiyon. Sinabi kay ini na nagkapira sa mga nasyon sa Europe ang direkta as in indirectly na nagsusuporta sa Israel para atakihon ang nuclear facility as in ang Iran. Dagdag pa kay ini na dahil sa mga nagpapahiling nin suporta ni nagkapirang European countries, ikinaugma ini kan Israel as in daing tunong kay ining ginibo ang pag-atake. Sa bareta niya to sa lado ng sports sa Giraray na maarangkada, si Filipino Pride Alex Ayala sa women's doubles kang Wimbledon Championships na pinagigibo sa All England Club sa London, England. Makakaibanan kang Pinay netter sa doubles si Eva Lees kang Germany na hali sa 6-4, 5-7, 6-2 na panggana laban kay Chinese Yu-1 sa first round kan women's singles. Ini ang pinakaenot na beses na magkakaibahan si Ayala at si Lees kung kaya excited si Ayala sa Giraray na pagrangkada kang doubles event kang Grand Slam tournament. Breakthrough! Naimbento kan mga siyentista ang sarong baterya na kaya mag-stretch as in mag-bend na dai nawawaranin power. Ang battery naging dalan para sa mga wearable technology, smart medical devices as in robots na may human-like movements. Sigun kay Ayman Ramanuddin, gari toothpaste ang texture kay ini. Posibleng magamit ini sa mga insulin pumps, pacemakers as in hearing aids, kaibahan ang mga e-textiles na may electronics na parte o mga malungoy na robotic na teknolohiya na nagtataong dalan sa mga robot na magduko o maghiro nin maray o mayumok. Istoryang naiiba! Para po sa satuyang special story, dai makatubod ang sarong babae sa England kan mahiling niya ang sarong commercial ang sa iyang agom na nagadan pa kang 2014. Mahihiling sa halipot na ad kang restaurant kang Spice Cottage. Napano nin mga customers mantang nagsaserve ang mga waiter asin ang service staff nin mga order na pagkaon kada lamesa. Warang kakaiba sa nasabing commercial, alagad kan mahiling ini kan 59 anyos na si Lucy Watson. Dai siya makatubod na saro sa customer sa video ang sayang agom na si Harry na nagadan 11 taon nang nakaagi. Nagwalat ng comment si Watson kan Enero na naghahapot kung gaano kahaloy ginibo ang ad na ini dahil 2014 pagadan ang sarong customer na nasa video. Tulos man na sinibag kang resto asin sinabing kang Enero man ginibo ang advertisement. Nag-viral ang comment ni Watson. Dako lang nakahiling asin nagtutubod ang mga netizens na may multo sa restaurant. Alagad pinahumitikan ini kang restaurant na pag-post kan litrato ni Alan Harding ang pagtutubudan na multo sa video. Kung sa insaro siya sa mga sukik ang restaurant dahil paborito ka ini ang curry digdi. Flashback! Ngunyan aldaw Hulyo 2, taon 1973, inaguraran ang 2.16 kilometers San Juanico Bridge, ang pinakahalabang tulay sa Pilipinas na nagkokonektar kan Samar asin Leyte sa Visayas. Ang San Juanico Bridge parte kan Pan-Am Philippine Highway o mas midbid na Maharlika Highway. Ang tulay proyekto sa irarom kan Administrasyon Marcos asin ang konstruksyon kan $21.9 million na tulay ang contracted sa Construction and Development Corporation of the Philippines o sa presente mas midbid na Philippine National Construction Corporation. Kaibahan ang mga Japanese engineers na kondukta nin mga pag-aadal asin disenyo kan aktwal na proyekto. Nagpuan ang konstruksyon kay ini kan taon 1969 sa San Juanico Strait sa Cabalawan, Tacloban City, Leyte, pasiring sa munisipalidad kan Santa Rita, Samar.
Mga tugang, iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta, tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayohan kan sa tuyang News Director and News Manager Sir Mar de la Cruz, kay base na Miss Jenny Matthew Balyaran asin Miss Nicole Gloriane. Sa lado technical, katuwang tapo dyan si Sir Ronald Baldo, asin si Mr. Jerome Nico Martinez, and sa tuyang IT. Social media writers, Miss Jenny Matthew Balyaran, asin Miss Shara May Leron, and Mr. Jimos Barrios. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran kan mga nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app, asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo, kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa, Iskaramusa with Miss Angel Mustasa. Always number 1. Always DCGB. Bareta alas 12 with Bert. And Gina. Salamat, Tabi. Happy lunchtime. Salamat. Sa indong